පොළොවේ සමස්ත ජල ප්‍රමාණය ඝනසතකම් මිලියන 332ක් පමණ වෙනවා. මේ ප්‍රමාණයෙන් ජලයේ 97%ක්ම තියෙන්නේ සාගර හා මුහුදුවල. එම ජලයේ ලවණ අඩංගු වෙලා තියෙන නිසා ප්‍රයෝජනයට ගන්න බැහැ. ඉතිරි ප්‍රමාණයෙන් 2.7ක් පමණ මිනිසාට ළඟා විය නොහැකි අසීරු තැන්වල තමයි තියෙන්නේ. ඒ කියන්නේ අයිස් වශයෙන් ග්ලැසියරවල සහ පොළොව අභ්‍යන්තරයේ ජලාශවල තමයි මේ ඉතිරි 2.7 අඩංගු වෙලා තියෙන්නේ. ඇන්ටාර්ක්ටික් මහද්වීපයේ ලවණ නොවන පිරිසිදු ජලයෙන් 61%ක්ම තියෙන්නේ අයිස් ග්ලැසියර වශයෙන්. මිනිස් පරිභෝජනයට ගන්න පුළුවන් මේ ජලයෙන් 0.3ක් වගේ ඉතාමත් සීමිත ප්‍රමාණයක්. සීමිත සම්පතක් වුණත් දවසින් දවස ජලයට තියෙන ඉල්ලුම වැඩි වෙනවා. ඒකට හේතු මොනවද කියලා අපි දැන් බලමු. එකක් තමයි ජනගහන වර්ධනය. 19 වන සියවසට සාපේක්ෂව 20 වන සියවස වෙනකොට ජනගහනය 5 ගුණයකින් වර්ධනය වෙලා තියෙනවා. ජර්මනියේ ලෝක ජනගහනය සඳහා වූ පදනම කියනවා සෑම තත්පරයකදීම ලෝක ජනගහනය සාමාන්‍ය වශයෙන් මිනිසුන් 2.6 බැගින් වර්ධනය වෙන බව. ඉතින් මේ වැඩිවන ජනගහනයට අනිවාර්යයෙන්ම ජලය අත්‍යවශ්‍යයි. මොකද ජලය කියන්නේ අපට නැතිවම බැරි අත්‍යවශ්‍ය සම්පතක්. මේ වැඩිවන ජනගහනයටත් ජලය අවශ්‍ය වෙන නිසා දවසින් දවසම ජල ඉල්ලුම වැඩි වෙනවා. දිනෙන් දින ජල ඉල්ලුම ඉහළ යන්න තවත් හේතුවක් තමයි මිනිසාගේ ජීවන තත්ත්වයේ ඉහළ යාම. මිනිසාගේ ජීවන තත්ත්වයේ ඉහළ යාමත් සමග සම්පත් නිෂ්පාදනය වැඩි වේගයකින් වර්ධනය වෙනවා. මේ නිෂ්පාදන ක්‍රියාවලින් සඳහා ජල සැපයීමද ඉහළ යනවා. උදාහරණයක් විදිහට භාණ්ඩ හා සේවා යටිතල පහසුකම් වගේ අවශ්‍යතා මිනිසාගේ ජීවන තත්ත්වයේ ඉහළ යාමත් එක්කම එම අවශ්‍යතාත් වැඩි වෙනවා. ඉතින් මේකත් ඇත්තටම බැලුවොත් ජනගහන වර්ධනයත් එක්ක බැඳී පවතින දෙයක්. ජනගහනය වර්ධනය වීමත් සමගම මිනිසාගේ මෙම අවශ්‍යතා ඉහළ යනවා. ඒ වගේම ජීවන තත්ත්වය ඉහළ යනවා. එතකොට මේ ජීවන තත්ත්වයට අවශ්‍ය විදිහට නිෂ්පාදන වේගය වර්ධනය වෙන්න ඕනේ. මේ නිෂ්පාදන ක්‍රියාවලින් සඳහා ජල සැපයීම ඉහළ යනවා. ආහාර කියන්නේ මිනිසාගේ මූලික අවශ්‍යතාවය. මේ අවශ්‍යතාවය සපුරාලන්න කෘෂි කර්මාන්තයේ ලෝක පුරා විවිධ රටවල් වල සිදු වෙනවා. පසුගිය දශක කිහිපය තුළ ලෝකයේ ජල සම්පාදිත කෘෂිකාර්මික වගාබිම් ප්‍රමාණය 4 ගුණයකින් වර්ධනය වෙලා තියෙනවා. මේ වගාබිම් සඳහා ජල සැපයීමට ජල ඉල්ලුමත් ඒ ආකාරයෙන්ම වැඩි වෙනවා. මේ මහා පරිමාණ වගාබිම් වල ජලය යොදන්න දැන් නවීන තාක්ෂණය යොදාගෙන තියෙනවා. ඕගොල්ලෝ දැකලා ඇති ඩ්‍රෝන යාත්‍රා යොදාගෙන මේ වගාබිම් වලට ජලය සපයනවා. ඉතින් මේ අනුව කෘෂි කර්මාන්තයේ දිනෙන් දින දියුණු වෙනකොට වගාබිම් ප්‍රමාණය වර්ධනය වෙනකොට ඒ වර්ධනය වෙන ප්‍රමාණයට සාපේක්ෂව ජල ඉල්ලුමත් වැඩි වෙනවා. මිනිස් ආර්ථික කටයුතු අතර ඉතා වැදගත් තැනක් කර්මාන්තවලට හිමි වෙනවා. 18 වන සියවසේදී ඇති වූ කාර්මික විප්ලවයත් සමග ලෝකයේ බොහෝ රටවල කර්මාන්ත ක්ෂේත්‍රයේ පුනර්ජීවයක් ඇති වුණා. ගෘහ කර්මාන්ත වශයෙන් පැවතුණු ඇතැම් කර්මාන්ත යන්ත්‍රෝපකරණ නව තාක්ෂණික ක්‍රම යොදා ගනිමින් ඉහළ ගුණාත්මක භාවයකින් යුක්තව භාණ්ඩ නිෂ්පාදනය කරන කර්මාන්ත ශාලා බවට පත් වෙලා තියෙනවා. ඉතින් ජනගහනය වැඩි වෙනවත් එක්කම මේ වැඩි වෙන ජනගහනයට සාපේක්ෂව කර්මාන්ත සංවර්ධනයත් දිනෙන් දින ඉහළ යනවා. ඒ වගේම නව කර්මාන්තත් දිනෙන් දින බිහි වෙනවා. මේ කර්මාන්තයන්හි නිෂ්පාදන ක්‍රියාවලීන් වලට ජල සැපයීම අවශ්‍යයි.
ඒ නිසා ලෝකයේ පුරා ජල ඉල්ලුම දවසින් දවස වැඩි වෙලා තියෙනවා. Water pollution. Water acts as universal solvent. People need it to grow crops and to operate factories and for drinking and recreation. Day by day, water resources are decreasing by so many human activities. The substances that pollute water are called water pollutants. Water becomes polluted by following reasons: release of harmful chemicals from industries include arsenic, lead, and fluorides, which lead to toxicity in plants and animals. Discharge of waste directly into water streams. Animal wastes could also add dangerous pathogens into the water. Water can get polluted with air contaminants that reach the land and water via acid rain. Pesticides and weedicides can pollute the groundwater. Ponds become polluted by the disposition of phosphate in the form of algae, which appears green in color, called eutrophication. It decreases 0.2 levels for aquatic organisms in pond. Discharge of food waste and detergents into lakes. Chemical concentration in water is increased by the immersion of idols of gods and goddesses during festivals. Discharge of feces into water from human and animals. Water also polluted by the discharge of water from power plants and industries into the rivers. So, it increases the temperature of rivers, affecting aquatic plants and animals. Antihistamines and other medicines disturb the pond or lake ecosystem. Effects of water pollution. Waterborne diseases like typhoid, amoebiasis, and diarrhea, etc. Skin problems like rashes, headache, fever, yellowing of teeth, liver damage, neurological problems, degraded immune function, decreased fertility. Aquatic plants and animal pollution will decrease due to the decrease of oxygen levels. Control measures. 1. Treating polluted water by chlorination process. 2. Laws for industrial units should be strictly implemented. 3. Installation of water treatment plants. 4. Using filters for safe drinking water in homes. 5. Follow boiling method to remove impurities. 6. Testing polluted water to observe contaminants. Recycle and reuse wastewater.
to build a rainwater collection system. Hello and welcome to Video Jug. Waste not, want not. Isn't that what they say? Oh, they like to talk a lot, but sometimes they're right, especially when it comes to water. The average person wastes about 30 gallons of water every day. Building a rainwater collection system could save you up to a third of your total water usage in your yard. Here's how to do it. You will need a paint strainer, a 5-gallon bucket, a 55-gallon drum with a lid, downspout fittings, a gutter strainer, 3 cinder blocks, a 3/4 inch spigot with a 1/4 inch turnball valve, a permanent black marker, a jigsaw, a power drill with a 7/8 inch spade bit, a half-round bastard file, a utility knife, and 1 1/4 inch galvanized wood screws. Step 1. Cut a bucket. The top of your rainwater collection system is made by cutting the top off of a 5-gallon bucket. With your 7/8 inch spade bit already attached to your power drill, put a hole in the side of the 5-gallon bucket to get your jigsaw rolling and cutting easily. Use your permanent marker on the top of the 5-gallon bucket and trace around the top of the 55-gallon drum. Just like you cut the starter hole in the 5-gallon bucket, use your drill with a 7/8 inch spade bit and put a hole in the top of the 55-gallon drum. Follow the guideline around the top of the barrel. The top of the 5-gallon bucket should fit snug in the opening of the 55-gallon drum. Step 2. Spout it out. No one likes a leaky spout, especially when the whole point of your rainwater collection system is to reduce the amount of wasted water. A sure way to get your spout to fit nice and tight into the bottom of your 55-gallon drum is to drill a hole using your 7/8 inch spade bit. Then take your half-round bastard file and file down the inside of the hole until you have a nice fit and can screw the 3/4 inch spigot in securely. When you have a good fit, set your drum up on the cinder blocks. Step 3. In the gutter. Using the existing downspout from your gutters, add an extension to run down into the collection barrel. Any hardware store will carry a variety of extensions and fittings for this. Make sure to save the receipt so you can return any of the unused fittings. Measure and mark where you need to cut the fitting so that the end will run into the top of your rainwater collection barrel. Most fittings are made of flexible plastic and can be cut with a utility knife. It may be necessary to use a splice to fit the end of your existing downspout into the extension. Push these two pieces together until they're nice and snug. Use brackets to secure the fittings to the side of your house. Step 4. A proper fit. Before retiring your jigsaw for the day, you need to cut a hole in the lid of your 5-gallon bucket, as this will keep large objects from falling into the collection barrel. Measure around the opening of your drain and use the 7/8 inch spade bit to drill a starter hole. Cut the remainder of the lid with your jigsaw and place the lid on the top of the bucket to check for a proper fit. Step 5. Strain the drain. Standing water can be a haven for mosquitoes. An important thing to keep in mind when putting together your rainwater collection system is to make sure and secure a paint strainer to the top of the bucket. This will keep large objects and mosquitoes from getting into the barrel and spoiling your water supply. To prevent any collected organic matter from hanging too far into the rain barrel, tie a knot in the strainer before installing it in the lid. It's also a good idea to place a gutter strain in the open gutter on your roof to keep large debris from making its way down the fittings and potentially clogging the gutters. A rainwater collection system not only helps your plants and your pocketbook, but it's so much fun you may never need to recruit help around the yard again. Done.
5 types of pipe in our home, and they have different functions. There is communication pipe, service pipe, distribution pipe, overflow pipe, and washout pipe. Water flow starts from communication pipe. For communication pipe, it's a water state company responsibility such as Shabas, and also for supply pipe. Water supply will directly supply water from the street to our house. A communication pipe, a pipe running from the water main to the boundary of a property to allow a structure to connect with a multiple water supply. However, water service pipe will drain the water to water storage tank at the top of our house. You can control the water running process by locking the gate valve at service pipe. For your information, each tank can receive at least 140 to 450 liters water per day, and it will be controlled by the ball valve. Furthermore, each tank can service until today depend on how we use it. Service pipe also can supply water directly to our kitchen. If the water storage tank empty, our kitchen still have water supply from service pipe. When you look at the tank, you can see there is a distribution pipe. Distribution pipe is a pipe within the structure that convey water from the water service pipe to the point of utilization. From this pipe, you can enjoy your drinking water, take a shower, wash your clothes, because it will deliver to all completeness by day at home. If you can see that, overflow pipe placing is slightly higher at the water tank. If the ball valve can work properly of damage, this pipe will help flow down the water to the other pipe. Mostly likely above the full water tank supplying water to overflow in the event of damage to the ball valve and pipe PVC. Washout pipe. Well guys, let's look at our washout pipe. Washout pipe is designed to remove dust and odor. You may wash the tank a 6 months each by opening the gate valve. The water will remove from the tank.
බාහිර ජල සැපයුම් සේවාවකින් ජලය ලබා ගන්න විට අපිට ඒ සඳහා මාසිකව ගෙවීමක් කරන්න වෙනවා. අපි පාවිච්චි කරන ජල ප්‍රමාණය කොච්චරද කියලා මැනලා බලලා ඒ ජල පරිභෝජනයේ මත තමයි ගාස්තුව තීරණය කරන්නේ. ඒ පරිභෝජනයේ මනින්න සෑම ජල සැපයුමකටම ජල මණුවක් සවි කරලා තියෙනවා. අපි වතුර මීටරය කියලා කියන්නේ ඒකට. ජල ඒකක වලින් තමයි මේ පරිභෝජනය මනින්නේ. ජල ඒකකයක් කියලා කියන්නේ ජල ඝන මීටර එකක ප්‍රමාණයක්. ජල ඝන මීටර එකක් කියන්නේ ජලය ලීටර් 1000ක්. සමෘද්ධිලාභීන්ට එක් අය ක්‍රමයකුත් සමෘද්ධිලාභීන් නොවන අයට එක් අය ක්‍රමයකුත් වශයෙන් ශ්‍රී ලංකාවේ ජල පරිභෝජනය සඳහා අය ක්‍රම දෙකක් භාවිත වෙනවා. සමෘද්ධිලාභීන්ගේ අය ක්‍රමයට අනුව ඒකකවලට සමෘද්ධි නොවන ලාභීන්ගේ අය ක්‍රමයට වඩා සහනයක් ඒගොල්ලන්ට ලබා දීලා තියෙනවා. මේ පහත දැක්වෙන්නේ සමෘද්ධි නොවන ලාභීන්ගේ අය ක්‍රමය. බලන්න මේ වගුව දිහා බැලුවම ඔයගොල්ලන්ට තේරෙනවා යුනිට් ඒ කියන්නේ ඒකක කොටස් වලට වෙන් කරලා තියෙනවා. බිංදුවේ ඉඳලා ඒකක 5 දක්වා එක ඒකකයට රුපියල් 12ක් අය කරනවා. ඒකට ස්ථාවර ගාස්තුවක් එකතු කරලා තියෙනවා රුපියල් 50. ඊළඟට ඒකක 6 ඉඳලා ඒකක 10 දක්වා වෙනකොට එක ඒකකයට අය කරන ගාස්තුව වැඩි වෙලා තියෙනවා. ඒ කියන්නේ යුසේජ් charge එක යුනිට් එකකට. ඒක රුපියල් 16ක් වෙලා තියෙනවා. එතකොට ස්ථාවර ගාස්තුවත් රුපියල් 65ක් වෙලා තියෙනවා. මෙන්න මේ විදියට ඒකක 75 දක්වා ඒකකයකට අය කරන ප්‍රමාණය කොච්චරද? ඒ වගේම මේකට අදාළ ස්ථාවර ගාස්තුව කීයද කියලා මේ වගුවෙන් දැක්වෙනවා. දැන් අපි බලමු ජල බිල් පතක් ගණනය කරන්නේ කොහොමද කියලා. සමෘද්ධි නොවන ලාභීන්ගේ අය ක්‍රමය දැක්වෙන වගුවක් තමයි මේ ඉහළින් දක්වලා තියෙන්නේ. පහළින් දක්වලා තියෙන්නේ ඒ අය ක්‍රමයට අනුව ඒකක 24ක් පාවිච්චි කරපු නිවසක ජල බිල්පත ගණනය කරලා තියෙන ආකාරය. ඒකේ බලන්න පහතින් දැක්වෙන වගුවේ මුල් ඒකක 5 ඒකක 24 බෙදාගෙන තියෙන විදිය මුල් ඒකක 5ට රුපියල් 12 ගානේ රුපියල් 60ක් එකතු කරලා තියෙනවා. ඊළඟ ඒකක 5ට රුපියල් 16 ගානේ රුපියල් 80ක් එකතු කරලා තියෙනවා. ඊළඟ ඒකක 5ට බලන්න ඉහතින් දැක්වෙන වගුවේ ඒකක 11 ඉඳලා ඒකක 15 දක්වා ඒකක පරාසයට රුපියල් 20ක් අය කරනවා. එතකොට ඒ නිසා ඊළඟ ඒකක 5ට රුපියල් 20 ගානේ රුපියල් 100ක් එකතු කරලා තියෙනවා. ඒකක 16ත් 20ත් අතර පාවිච්චි කරපු ඒකක 5 සඳහා රුපියල් 200ක් එකතු කරලා තියෙනවා එක ඒකකයකට රුපියල් 40 ගානේ. ඊළඟට 21ත් 25ත් අතර කාණ්ඩයෙන් ඒකක 4ක් තමයි පාවිච්චි කරලා තියෙන්නේ. ඒ විදිහට තමයි ඒකක 24 සම්පූර්ණ වෙලා තියෙන්නේ. එතන ඒකක 4ට රුපියල් 58 ගානේ රුපියල් 232ක් එකතු වෙලා තියෙනවා. ඒකක 21ත් 25ත් අතර පරාසයට එකතු වෙන්න ඕනේ ස්ථාවර ගාස්තුව රුපියල් 100ක්. බලන්න ඉහත වගුවේ ඒක දැක්වෙනවා. ඒ අනුව ස්ථාවර ගාස්තුව විදියට රුපියල් 100ක් එකතු වෙලා තියෙනවා.
මෙතන මුළු එකතුව රුපියල් 672යි. ඔය විදිහට තමයි ජල බිල් පතක් ගණනය කරන්නේ. ජල බිල් පත ගණනය කිරීම පිළිබඳ තවදුරටත් අවබෝධය ලබා ගැනීම සඳහා අපි දැන් බලමු ජල ඒකක 38ක් පරිභෝජනය කරන එකක මාසික බිල ගණනය කරන්නේ කොහොමද කියලා. මෙතන සමුද්‍ර මූලලාභීන්ගේ අය ක්‍රමයේ දක්වන සටහනක් වගුවක දක්වලා තියෙනවා. ඒ වගේම අනිත් පසින් ඒකක 38 මාසික බිල හදන විදිය ගණනය කරලා සටහන් කරලා තියෙනවා. බලන්න මේකේ ඒකක මිලින් වැඩි කරලා එතන ඉදිරියේ මුදල සටහන් කරලා තියෙනවා. ඒ වගේම ඒකට ස්ථාවර ගාස්තු එකතු කරලා සම්පූර්ණ බිල්පතේ මුළු මුදල කීයද කියලා හොයලා තියෙනවා. බලන්න පළවෙනි ඒකක 5ට රුපියල් 12 ගානේ රුපියල් 60ක්, ඊළඟ ඒකක 5ට රුපියල් 16 ගානේ රුපියල් 80ක්, ඊළඟ ඒකක 5ට රුපියල් 20 ගානේ රුපියල් 100ක්, ඊළඟ ඒකක 5ට රුපියල් 40 ගානේ රුපියල් 200ක්, ඊළඟ ඒකක 5ට රුපියල් 58 ගානේ රුපියල් 290ක්, ඊළඟ ඒකක 5ට රුපියල් 88 ගානේ රුපියල් 440ක් සඳහන් කරලා තියෙනවා. බලන්න ඊට පස්සේ දැන් මෙතන පහේව 6ක් තියෙනවා. 30ක් ඒකක 30ක් සම්පූර්ණ වෙලා තියෙනවා. තව 38ට 8ක් තියෙනවා. අය ක්‍රමයේ දැක්වෙන වගුව දිහා බැලුවම ඕගොල්ලන්ට තේරෙන්නේ ඇති බිඳුවේ ඉඳලා 30 දක්වා ඒකක අතර පරාසය 5ක් විදිහට තමයි දැක්වෙන්නේ. බිඳුව 5 අතර 5යි, 6 10 අතර 5යි, 11 15 අතර 5යි, 16 20 අතර ඒකක 5යි, 21 25 අතර ඒකක 5යි, 26 30 අතර ඒකක 5යි. නමුත් 31න් පස්සේ ඒකක අතර පරාසය 10ක් විදිහට තමයි දැක්වෙන්නේ. 31ත් 40ත් අතර ඒකක 10ක් තියෙනවා. ඒ නිසා අපි මෙතන 38 ගණනය කරනකොට මෙතන ඒකක 8ක් විදිහට අරගෙන තියෙනවා. මොකද මෙතන පහේවා 6ක් ඒකක 30ක් තියෙනවා. තව ඒකක 8ක් මෙතෙන්ට එනවා. එතකොට මේ ඒකක 8ට අදාළ වෙන්නේ 31ත් 40ත් අතර 31ත් 40ත් අතර ඒකක පරාසය ගණනය කරද්දී රුපියල් 105ක් අය කරනවා එක ඒකකයකට. ඒ අනුව මෙතන ඒකක 8ට රුපියල් 105 ගානේ රුපියල් 840ක් එකතු වෙලා තියෙනවා. මේ 31ත් 40ත් අතර ඒකක වලට අදාළ වෙන ස්ථාවර ගාස්තු රුපියල් 400යි. ඒ අනුව ස්ථාවර ගාස්තු රුපියල් 400ක් විදිහට එකතු කරලා මේ නිවසේ ඒකක 38ට රුපියල් 2410ක බිල් පතක් ගණනය කරලා තියෙනවා. ඕගොල්ලන්ට මේක ගැන තවදුරටත් අවබෝධය ලබා ගන්න පුළුවන් මේ අය ක්‍රමයක් එක්ක මෙතන හදලා තියෙන බිල් පත ගණනය කරලා තියෙන ආකාරය හොඳින් අධ්‍යයනය කරන්න.